twmei kalai lam try bam e. Kumna thum riamei swna, mei tuang match hei second half kaimei ganv khou nzianlouna Rammei Apu khatni Ramgayzang khou lungcna bammei kaikhun maansei akhat akhat khou hei khou diu lou o. Kalam bam thuan hei aniu guay Haipou ruina mak kamei ta ningtowmei swna, aniu kaikhun khou, aniu tuang kai khou candle hei danv khang twmei tei President Mung kumna security lou puni. Hei zaeng ruina nzianlouna candle hei guangna laalou puni khang, Ramgayzang khatni Mei Apu khou lungcna bammei kala guay khou tizay tuang the kumna, mei tuang azaeng zaeng khou bammei aniu tuang association tuang area khou bammei samei tu aniu tuang Rinkuiluang, Karuiluang, Aram Namnailuang, New Alipu, Makamluang, Lungriazang tuang youth president rui ni zianna guangna mei tuang candle hei laalou o twmei zaeng rui tuang the aniu tuang mei tuang second half kaimei ganv khou. Number 3, number 2, number 6,